pergi ke rumah satu orang di kampung itu. Lantai rumahnya sudah patah-patah. Di dapur itu kita nak jalan bentar baik. Dan saya tanya, macam mana rumah ini? Kata dia, kalau hujan kami terpaksa carilah tempat yang tak kena air hujan. Dan memang sangat baik. Setelah sampai Pemuda UMNO, sampai Selsagung, saya terus cakap, mari kita melawat situ. Ada rumah sahabat. Saya pun bawa mereka naik ke rumah. Saya diam, saya kata. Jadi supaya mereka mengerti bahawa inilah rakyat. Inilah rakyat. Dan ini yang patut ditolong. Masalahnya sekarang begini. Kalau ada satu orang yang agak berbeda sedikit pendapat dengan UMNO, dia tak dapat PPRT. Ini problem. Jadi hamba Allah yang saya bawa ini kebetulan dia hanya sepupu, dia pernah jadi calon PKR, itu saja. Tapi dia jadi mangsa, tak dapat rumah. Kebetulan dia matanya agak cacat kerana pernah masuk pedawai dalam matanya. Jadi dia hanya boleh lihat dalam 30% saja. Jadi tak boleh bekerja lagi. Yang akan jadi bahaya ialah orang yang begini nanti bila diketahui oleh kelompok-kelompok Kristen, mereka akan datang beri bantuan, ganti rumah, bagi duit dan sebagainya. Kemungkinan dia akan patah balik sebab dia pun baru mualaf. Jadi para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, rupanya pendakwah ni bukan hanya setakat ceramah di masjid, nak kena ganti rumah orang. Jadi sekarang program saya bukan hanya sekadar dakwah di masjid, bukan hanya sekadar buka pondok, ada program ganti rumah orang. Akan buat rumah baru ganti. Karena kalau dibiar Kristen ambil peluang dan kemungkinan dia murtad. Lepas tu kita datang ke Kuala Lumpur ceramah, orang sana murtad, kita perlu bantu. Makanya duit boleh kat penceramah tak sampai ke sana. Ini penyakit. Ini tuduhan saya saja. Bukan benar kan? Saya sengaja tuduh aja kan. Yang kedua, saya pergi ke kampung Tamposison. Tamposison ini jalan menuju ke Tawau. Tawau itu ada dua jalan. Satu jalan melalui Ranau, salah ada tu. Yang satu lagi melalui Keningau. Jalan ini lebih kurang 120 km yang belum tar. Di kampung Tamposison ini ada satu orang yang tulis surat kepada guru kafah. Dia kata dalam surat itu, Ustaz, kami minta maaf, kami tidak mampu lagi untuk hantar anak belajar agama. Walaupun Ustaz sangat bagus mengajar, dan saya terima kasih selama ini kami hantar waktu tengah hari, Ustaz hantar waktu petang ke rumah. Yang Ustaz ni pun hantar pakai motor je. Tapi nampaknya kami sekarang ni nak beli minyak motor pun dah tak larat dah. Jadi apabila surat tu sampai ke tangan saya, dan saya pernah masuk dalam Facebook saya, kalau saya sudah baca dalam Facebook dia, saya pergi melawat ke rumahnya. Suaminya sakit kerana pernah jatuh bukit, jadi ada slip disc tulang belakangnya. Kemudian istrinya juga sakit, suami istri sakit. Dan rumahnya Masya Allah lebih kurang rumah yang pertama yang saya ceritakan tadi. Dan saya pergi sampai ke dapur. Dapurnya masih pakai dapur kayu, dan tidak ada elektrik di rumah tersebut. Sedangkan kabel elektrik ada di tepi jalan. Rumah dia tak masuk elektrik. Dan saya lihat ya sangat sederhana lah. Dan dia berkata, kami kalau ada menebas kebun orang, adalah duit, ada orang bagi duit. Kalau tak ada, tak ada lah. Dia tinggal dia dengan Allah Ta'ala aja. Tapi dia masih boleh bertahan dengan Islam, tak goyang. Jadi akhirnya saya SMS kepada seorang teman di Australia. Kan teman saya kata, Ustaz, saya akan masuk duit dan hantarlah ke orang tersebut. Jadi setelah sampai duit itu, saya pun pergi ke rumah dia bagi. Di sana apa bank tak ada, apa nama pos pun tak, jauh tak sampai. Jadi kita kena pergi sendiri.
ataupun kita sampaikan duit itu kepada seorang sahabat kita yang dekat di situ, dekat pun 60 km. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini yang kita jumpa, yang kami pernah jumpa. Saya percaya yang kami tidak pernah jumpa jauh lebih banyak daripada ini. Jadi beban kerja dakwah bukan semakin ringan. Pengislaman boleh orang buat bila-bila masa, tapi untuk mengurus, mengasuh, mendidik mereka itu menjadi tanggungjawab kita. Bayangkan kalau anak-anak ini tidak dapat sekolah, tak dapat belajar agama, maksud saya, dia akan membesar dan dia akan sambung kerja bapaknya, jadi kuli di kebun-kebun orang, dan agama dia tak tahu. Dan kalau pendakwah pergi ke masjid, dia tak datang ke masjid. Gaslah orang-orang tabligh dari pintu rumah ajak pergi ke surau, dia pun takkan pergi. Macam mana dia nak pergi? Dia tak tahu ilmu agama. Jadi saya rasa kita punya kewajipan untuk membantu para dai di sana, bahkan membantu masyarakat miskin di sana yang ada minat terhadap agama. Jadi di daerah-daerah seperti ini, khususnya di kampung Temposison ini, ada seorang ustaz nama Jamirin. Jamirin ini bapaknya mualaf zaman Tun Mustafa, mengislamkan beribu-ribu orang. Dia belajar di pusat latihan dakwah. Alhamdulillah cara mengajarnya sangat baik walaupun di daerah pedalaman. Dan dia ada sebuah moto, itulah yang dia angkut pelajar-pelajar tersebut. Para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang ustaz-ustaz ni ya orang pendalaman, dia jujur ya. Bila tayar dia rosak, dia bilang, ustaz tolong ganti tayar motor saya. Kadang-kadang duit minyak tak ada pun, dia SMS ke saya, tolong bantu ustaz ni, duit minyak tak ada lagi. Jadi salah satu tugas saya dalam dakwah ni bukan hanya saya mempersiapkan dana untuk pendakwah-pendakwah kami bergerak di sana, tapi juga menyiapkan dana untuk pendakwah-pendakwah yang ada di sana. Kebetulan di daerah pendalaman atas Sabah ni ada seorang hamba Allah nama Imam Ali. Dia satu orang pernah mengislamkan 7.500 orang dalam 10 tahun. Tapi baru ni dia dibuang daripada Majlis Agama Islam karena dua kesalahan yang dia buat. Satu, kesalahannya tangkap pegawai, penolong pegawai daerah yang bawa perempuan dalam rumah. Ini Imam Ali ni berani saya macam Sayyidina Ali je. Dia kepung rumah penolong pegawai daerah, panggil polis, tangkap itu orang. Yang kedua, dia menikahkan orang yang sudah hamil. Dia sudah hamil, kalau dibiar begitu dia terus berzina, dia nikahkan. Kebetulan orangnya di komen tak ada, dia open datang, di komen tak cukup. Maka pihak Majlis Agama Islam mengambil tindakan atas dia dan dibuang. Padahal dulu kalau tokoh-tokoh besar dari Semenanjung ini datang ke sana, Dr. Mahathir ke, Timbalan Perdana Menteri ke datang, dia lah jadi imam. Jadi orang yang sehebat itu dibuang. Akhirnya apa terjadi di tengah masyarakat sana? Orang berkata, kami tak akan panggil orang pejabat agama untuk doa di rumah kami. Kami hanya akan panggil Imam Ali saja sebab doa dia lebih berkat. Akhirnya pendakwah pejabat agama tak laku. Yang laku Imam Ali. Tapi Imam Ali ni miskinnya Tuhan saja yang tahu. Rumahnya kadang-kadang air pipe dah dipotong, elektrik pun dipotong. Kadang-kadang dia jalan kaki je, kereta dia tak mampu bayar. Jadi salah seorang tempat dia mengadu saya. Jadi saya sengaja menceritakan hal ini kepada saudara-saudara untuk mengetahui inilah realita. Orang yang jujur berdakwah secara berani, banyak jasanya dalam dibuat. Orang yang tukang kipas, angkat telur pemimpin, Masya Allah, diberi tempat yang istimewa. Tapi memang Imam Ali ini setelah dia dibuang, pengarah Jabatan Agama Islam Sabah datang ke rumah dia sebab takut dengan pengaruh dia. Waktu bercakap-cakap, dia panggil imam, Tuan Imam, minta maaf jangan panggil saya imam, ini surat yang Tuan hantar kepada saya dah dilucut daripada imam. Cakap 3 minit, cakap lagi Tuan Imam, minta maaf Tuan jangan ulang cakap imam, saya dah dicabut daripada jadi imam.
usir balik pengarah Majlis Agama Islam Sabah. Pergilah kau balik. Tak tahu adab. Jangan panggil saya imam. Saya ini sudah tidak imam lagi. Kejadian yang sangat menarik. Satu peristiwa hari Jumaat. Tidak ada orang yang berani jadi imam. Bilal sudah azan. Kemudian tunggu imam mana. Akhirnya imam tahu yang dia saja yang ada di situ. Datanglah Bilal minta untuk naik. Dia tidak, saya dah ada surat, dia keluar pada surat dalam bukitnya. Saya dilarang untuk jadi imam. Setengah jam akhirnya naiklah satu orang cikgu baca gagap sudah orang buka jadi imam. Jadi saudara-saudara yang dirahmati Allah, kita nampak bahasanya rupanya beragama ni kalau berilmu jujur tak diterima juga. Ini kena agak belok-belok sikit, agak tak betul sikit baru diterima. Jadi kalau lurus betul-betul tersingkir. Saya harap saya dapat bawa Imam Ali ini ke masjid di satu masa nanti untuk lihat wajahnya yang menarik. Sebab dia ini pendakwah yang pendakwah kondang kalau bahasa Indonesia. Sangat menarik cara berdakwah. Dia bayangkan boleh tarik orang masuk Islam 10 dalam masa 10 tahun 7,000 orang bukan mudah. Tapi sampai hari ini setelah dia dibuang daripada pejabat agama pun orang nak masuk Islam datang jumpa dia juga. Jadi dia kadang-kadang 2-3 hari telefon saya, Ustaz ni ada nak masuk Islam, ini ada nak masuk Islam. 3 hari yang lepas pun ada dia Islamkan orang lagi. Setelah di Islam, kamu pergilah daftar di pejabat agama ni. Jadi saudara-saudara yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, saya rasa kalau kita nak bantu orang begini, kita bantu. Sebab dia betul-betul punya jasa dan lurus ilmunya pun mantap. Dia pernah belajar selama 8 tahun di Kelantan, di Pasir Mas. Selain itu, sekarang ada perkembangan yang menarik ini berhubung dengan politik, yaitu pihak-pihak Kristen di Sabah dan termasuk orang Melayu yang dah condong kepada PKR. Ya, saya sebut ini karena saya pun bersahabat dengan Anwar Ibrahim. Jadi, tapi ada hal yang saya tak setuju, yaitu mereka tidak mau orang-orang yang dijadikan pengundi di Sabah yang terdiri daripada orang-orang dusun, orang-orang pendatang Filipina, orang-orang Indonesia, orang-orang Pakistan untuk menjadi pengundi. Di situ saya setuju. Mereka bukan rakyat negara Malaysia, tak usah jadi pengundi. Tapi jangan mereka diusir keluar. Sebab kekuatan Islam di Sabah bergantung kepada Pakistan, bergantung kepada Sulu, Moro, bergantung kepada mereka ini semua. Kalau satu masa orang ini semua diusir, maka 2/3 orang Sabah yang tinggal adalah yang Kristen. Ini suatu hal yang sangat berbahaya. Jadi perlu difikirkan semula bagaimana supaya mereka-mereka yang pendatang ini tetap menjadi rakyat Sabah walaupun mereka tidak terlibat dalam pilihan raya. Soal pilihan raya, mengundi itu urusan kita lah. Dan mereka perlu kekal di Sabah. Karena di mana penduduk orang-orang pendatang Filipina ini lebih ramai, di situ suraunya meriah, ibadahnya ramai berbanding dengan daerah-daerah hanya orang dusun. Walaupun ada kekurangan-kekurangan lain, orang tuduh banyak kes jenayah dan sebagainya. Saya pernah bercakap dengan seorang anggota polis. Dia bilang, ini orang hanya tuduh mereka. Kami polis, kami tahu siapa sebenarnya yang buat jahat. Orang jahat, orang dalam negeri ini lebih jahat daripada pendatang. Orang pendatang mencari makan, mereka tak mau buat jahat. Tapi kenapa kita tuduh mereka? Dan yang sangat memalukan ialah hukuman sebat untuk tetamu-tetamu yang datang. Mereka datang cari makan di sini, kalau kena tangkap tak pengenalan, tak ada pasport, itu disebat satu rotan. Saudara-saudara, orang-orang Filipina kalau setakat disebat, dia tak peduli. Sebat, betul hantar balik, besok dia datang balik. Sebab jarak antara pulau-pulau selatan Filipina dengan Sabah itu hanya bot laju 1 jam aja. Jadi kita hantarlah satu bot, hantarlah 10 bot, 1000 orang kita hantar. Besok datang 999 orang. Tak usah tunggu 3 hari. Besok